Pathian le khabu thiang lim lo chiarang zol nei Jeremia le khabu bungli na sim tur som na o Israel in lam let chuan ka hne na nge lo let tur ani I hilal pa thu chuak ani itenom na te kamit mu lova ida bova ti tak zeta turel diktak manga fel taka lalpa anuna anun chung chu tia chia icham chuan namte chu ama chuan engthol anin ti anga ama chu an chuang to Sudami tele Jerusalem hne na lalpa in pathian chuan heti hian ati in leikhek chulet ula ing zinga te chi thesu nangni Judairama mi le Jerusalem a cheng te u lalpa tan in ser tan ula in thinlung ser tan ro u chutilo chu in thil sual ti te awangin ka thin urna chu mei angin achuak anga tu ma thel theilovin akang da ange Juda chu anron run tre pani Judairama shil ula Jerusalem a puang ro u rampuma chuan totoro tham ula ring takin a ro u ronin khop ula kul nei khopuya te ilu tang u tiru Zion lama puan zar khai ula imna zongin tlat ula muang su u barata thil thalo karon thlen don chiana na satak mei chu ngotluai pik ata sakei bak nei achua ke namte ti chetu tur chu amun ata achuak ta alo kalme ke iram ti chetur le ikhopuite luat tu nei lo khopa tiram turin chumi awang chuan sai puan feng ula trap ula chiao vong ro u kan laka lalpa thinunan satak mei chu alakyang silova chuminia chuan heti hi ani ang hi hilalpa thuchuak ani lal thinlung azam zowanga o tu te thinlung po puithiam te chu an hril hai anga zol nei te chuan mak an ti emang ami te wanga Jeremia mang anna in kei chuan lalpa pathian emi tele Jerusalem hi nasatakin ibum ani hi muanna in neyang itia khandain nunna achun tlang jok si hi katia chuti huna chuan hemi tele Jerusalem hena thaler tlang kolvul ata thilum tak kafanu kamite za fai tur ni lo hiar fai tur ni heklo thinalutuk kathu in alo thleng don ani tuna po anchung thu rel tu hi keima kani ti ani ang ngai te alo chowang chumpui angin atolai lir thonga leivir ang mai te chu asakor te chu mupui angin achak jok kanchung avapik kanral thu mani hi o Jerusalem suaswal na ata ithin ur thleng faila chandama iom theina turin engchen nge ingai tua na sual chu ipai don dan ram ata o alo chuaka Ephraim tlang atangin thil thalo apuang namte chu hril ula Jerusalem a puang ro u ngai te ram hlatak ata beitu te an lo thleng Judai khopui te chunga an chua khoma veng tu te ang mai in avelin an huala achunga ahel awangin ti hilalpa thu chuak ani yom dan le ithil ti te chuan heng hi ichunga athlen ani hi chian tur chuani ana ema ithin lung achun ani kathin lung nge ya ana kachunga kathin lung aboi zota kom hle theilo o kanunna totorotri indo na ho isiata wangin chiat na chunga chiat na thlengta rampum puichu rokin omta kapuan inte chu anti chephut kapuan zar te po bit khap kar lova engchen nge indo na puan zar kapu anga totorotri ka hriatang kami te chu an ma misha silova no pang tak hriat na nei lo ang mai anni thil sual ti an thiama thil tha ti dan ero chu an thiam silo chiana lo thleng tur Jeremian ahmulok leilung hi kahan ena ngai te engma omlo le ruakin van te puin eng an nei lo tlang te ka ena ngai te ahinga mual zong po an phelok loka
ka han ena ngai te mishing anom lova chungleng sawa zong zong po an thlok bo zo ta ka han ena ngai te tho matha te chu thaler achang ta khopui zong zong po achim zo ta lalpa le athin ur nana satak ma chuan lalpa chuan heti hian ati ani rampum pui atria wanga ma se ka ti to plen lovang chumi awang chuan lei chuan asun anga chunglam van te po athima thu ka soi to a ka tum to a ka in sir lova ka in lam le don heklo sakor chunga chuang le thalngul mangtu te thoma khopui pum pui chu an tlan chia a ngo an lu ta lungpui puna te an lona khotin mai an ro sana lua tu pakhat ma om lovin tin nang roka i om hun chuan eng tin nge itiang wan sen lara in thuamin in cheina rang kachaka in chein imi te noi dur ma la in imit te noi dur ma la in timoi thon mai ani itlang valte chuan an musit tho chia inun lak an tumani me chenau vei au thom ang ka hria a fatir ring tu natuar lai zion fanu thowam kwam ri chu akutte phara kachunga vapik em tual thattu te wangin kanun achau zo ta ti chu thiang him lalpan kantan ma som ro se amen